no gutangariza uyu munsi neno naweza kutangazia kwa leo nuko Kristo Yesu yaduha urufunguzo rw'umugisha wawe. Kwa Yesu amekupa ufunguo maisha yako. Ufunguzo turafise. Ufunguo tunao. Kandi urufunguzo ni ijambo rye. Tena ufunguo ni neno la Mungu. Kandi ni umugisha wawe. Tena ni baraka kwako. Tugiye gusoma mu Bikorinto. Tunaenda kusoma kitabu wa Korinto. Ariko urufunguzo turafise. Lakini ufunguo tunao. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Yaribuza ngo urufunguzo turafise. Sasa ufunguo tunao. Reka mu Bikorinto ba kabiri. Wa Korinto wa pili. Igice cyaho cya gatandatu. Sura ya 6. Turasoma amajambo. Tutasoma maneno. Wahabonye atangure kudufasha gusoma. Ameona anze kusoma. Abikorinto ba kabiri. Wa Korinto wa pili. Tuza guteba cyane. Hatakawia sana. Turasenga gusa. Tutaomba tu. Kwa mwanya hari bikorwa tuza gukora. Hapana huduma tutatenda. Tunaza gusenga. Tutaomba. Tuza guteba cyane. Hatakawia sana. Abikorinto ba kabiri. Ya Korinto wa pili. Marumo yahabonye. Hapana yule ameona. Cya gatandatu. Sura ya 6. Niho tugiye gusoma. Yuko tunaenda kusoma. Ninde yabonye bamwe basoma? Ni nani yule? Izina rya Yesu. Iryojwe naho rigira n'inyogera mu barabara. Sauti yazifika barabarani. Tandatu. Turasoma mu izina rya Yesu. Kandi ko dukorana nayo turabinginga ndimuhega ubuntu bw'Imana gupfubusa kandi ko dukorana nayo kuko dukorana nayo yego ako kantu rakuye kugaca ku murongo Akatoweke mstari. kubera dukorana niki Kwa kubera dukorana niki tunafanya kazi na Mungu. kuko dukorana nayo kubera dukorana nani Imana shimwe Bwana asifiwe. kuko dukorana nayo Kwa kuwa tunafanya kazi. zazi dukorana nayo Tunafanya kazi na Mungu. bandanya aho nako kaza gukafasha turabinginga ndimuhega ubuntu bw'Imana gupfubusa ndio kuko yabuze iti mu gihe cyo kwemererwamo ndakumvise kuko dukorana nayo yego bikabanza guhita abazimu batuma abantu batumva Hata nipige mizimu na sasa tusikie. barahari Wao mizimu wapo. shetani atera Shetani abantu ntibumve ibintu neza tugomba tubanza dukubita abazimu yabasara n'abari nyuma kuzuba Hapa wale hapo chwani nigeze gukurikirana amakuru niliwahi kufuata y'umwami wacu Yesu ya Bwana Yesu. aho yavugira ubutumwa yabwira ubutumwa abantu ibihumbi n'ibihumbi kandi nta mahema yarahari nta n'urusengero rwari ruhari birirwa ku zuba kubera bakunda Yesu ntibigera baruha nimuhumure ihangane kubera n'umuriro abantu bazobota Yesu izuba murebe rero hari icyo Imana ikorana nawe haleluya umuntu wese ari hano yihangane kandi amurikire bandanya rero tangura kuko dukorana nayo kandi ko dukorana nayo turabinginga ndabinginze bene data yego niba muzi ko dukorana nayo ndabinginga mu buntu bw'Imana muri ko murahabwa ntibupfubusa ntimuhabwe ubuntu bw'Imana bupfubusa kuko yabuze ati mu gihe cyo kwemererwa ntimuhabwe ubuntu bw'Imana bupfubusa kubera hari ijambo yavuze gute yavuze ngo mu gihe cyo kwemererwamo ndakumvise hariho ibihe byo kwemererwamo kandi ibihe byo kwemererwamo kubera Imana ibikorana n'umuntu irakumva mu izina rya Yesu ndamutangariza ngo uyu munsi igihe cyo kwemererwamo no ku munsi wo gukirizwa ko ndamutabaye abanza gutabarwa haleluya ijambo aho rinaha kuko dukorana nayo tunafanya kazi na gutabara Mungu ametusaidia. kuko dukorana nayo Imana iradutabara Mungu ametusaidia. oya kuko dukorana nayo Imana iradutabara Mungu atatusaidia. haleluya abantu bakorana nayo Watu wanafanya kazi na Imana Mungu. irazakubatabara Mungu atawasaidia. iyo bageze mu gihe cy'Imana Wakati wa Mungu. bandanya Endelea. none ni igihe cyo kwemererwa ni igihe cyo ni wakati abantu sinzi ngo bameze Bona ni wakati igihe cyo kwemererwa Ni wakati cyagihe Angalia. cyari cyarabuzwe igihe
Hiyo ni wakati. Na nimesoma jambo. Nilikuwa nasoma neno. Ni wizera jambo. Ukiamini neno. Ndio wizera bikuweruka. Yalo na mimi anakwambia utazize. Usipoamini ukonera bizakukwera. Yatakuwa hivyo. Ariko abizera ko igihe cyabo. Kini kama ukiamini baraza kubona igihe cyabo. Wakaona wakati wao. Abizera ko igihe cyo kwemerwa. Wanaamini kama wakati wa kubaliwa. Ari ibihe birebire utemewe. Kubaliwa wewe. Ari ibihe birebire wapinzwe. Ulipingwa. Ari ibihe birebire nyakati utizigiwe. Utizewe. Ariko noneho ni igihe cyo kwemererwa hano. Kubaliwa. Ndio huu. Ni wakati huu. Njoo huyu wakati wote. Wakati wote. Hari ibihe warenga. Na wakati w'umubabaro. Huzuni. Y'agahinda. Hari ibihe washakishije. Birananirana. N'abagenzi barahaguruka. N'inshuti zirahaguruka. Ariko nuko utari bwagere ku gihe. Ariko igihe iyo kigeze. Nakutangariza mu gihe cyageze. Angazia wakati wako umefika. Ni wakati wako byiza byinshi. Ariko ntibyibukwa. Ariko noneho ni igihe wakati wako huu. Haujaelewa ta witwa Mordekai. Mwenyewe Mordekai. Mordekai. Hari bikomba yakoze. Panakaza cyiza cyane. Matendo mazuri. Yo gukiza umwami. Ya kuponya mfalme. Yo gukiza umwami. Ya kuponya mfalme. Igihe kimwe wakati mmoja umwami mfalme bamukiriye kudeta. Walimweka kumpindua. Yo kumukubita kudeta. Kutaka kupindua. Mordekai arabimenya. Mordekai akajua. Ataragenda abwira umwami. Akaenda kumwambia mfalme. Fulani. Bagomba bakugirira inama yateguwe. Chama tayari. Yo kukwica. Ya kukuua. Umwami atarabimenya. Mfalme akajua. Babisuzumwa. Walipochunguza. Barabigenzura. Basanga ibyo Mordekai yavuze. Nukuri kose. Ngo baca bafata babanzi. Bagomba kwica umwami. Barabafata. Umwami agomba gupfa. Abandanya n'abandanya. Akaendelea kujibera amahoro. Akaishi kwa amani. Yesu atufashe. Ariko ijambo aho ni ona neno kwenye lipo. Mbega Mordekai yari yakoze byiza. Mordekai kwa ametenda mema. Yangu ya wapi mema. Angepewa malipo. Nukuri kose yari ayikwiye. Ni halisi alikuwa na shamba kumaratwara. Mfalme akaendelea. Ilimuka yuko haruwa mibiranga. Yagomba gupfa. Kama anataka hapo maratwara. Akaendelea. Ilimuka yuko kumbuka. Imarike ratwara. Kama iko kubera Mordekai. Kwa sababu haricho yari yaravuze. Mordekai akumakwire. Mordekai umwami na bana ratwara. Akaendelea kuongoza. Mordekai akumakwire. Akabakia akumara umuzamu. Abandanya n'umuzamu. Abandanya n'umuzamu. Akuma kumazi. Akuma kumazi. Akuma umuzamu. Umwami ni maratwara. Kandi yarakoze ibyiza byinshi. Ariko birambwira igihe kiraheze. Haleluya. Icyatumye Mordekai atibuka asikumbukwe igihe cyari bwaki. Wakati wake alikuwa bado. Si mambo yuko mama tamukunda. Ari habuze igihe. Ari habuze igihe. Igihe cyari bwaki. Zilikuwa bado. Haleluya. Igihe mwakigeze wakati ulipofika. Hawanyukije umwami. Hakuna alikukumbusha Mordekai yagumye kumavu. Umwami kwari karasenga. Ngo yibutswa. Waja gutabira ibitabo. Byagiye biba. Kumwaka. Ndetse arasoma. Asoma ahantu havuga. Niba ukiri ku ngoma. Kubera Mordekai. Ubwenge bushobora kurudia. Agomba nakubwira. Aho bari baratwaye. Ubwenge bari kukubwira. Umumaro. Ariko uyu munsi. Kubera igihe gishitse. Baragiye kukwibuka. Kila mgenza wako kirageze. Nani wakati umefika kirageze? Wakati tayari kirageze. Wakati umefika kirageze. Wakati umefika. Kumwanisha. Wale mpunga ukije kitamba. Baba shetu oserawe. Kana ihamba. Ukije kitamba. Wala bandashe. Urahoma. Ukije kitamba.
kigeze. Hallelujah. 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 Oya hallelujah. Hallelujah. Abatumba hallelujah. Abari hano hallelujah. Abumba igihari cyabo hallelujah. Nigihe Wakati igihe kigeze. Wakati igihe cyageze. Wakati umefika. igihe cyageze Wakati umefika. igihe cyageze igihe cyageze hallelujah. Ndumva ndabyemezwa neza. Igihe cyageze igihe cyageze igihe cyageze Imana yambariye nuko igihe cyageze igihe byarabaye birebire ariko igihe cyageze nabwiye ngo ndamutangarize ko igihe cyageze igihe cyageze ntabwo uri bugume ucecetse ntabwo uri bugume ucecetse hari abagiye kukuvugira kubera igihe cyageze barataga kubarira barakuroze birakwira barakuroze birashoboka nuko igihe kitari bwageze ariko ko igihe kigeze bagiye gutera imigere ku mihunda niba hari ubyumva atere haleluya ariko hari umuntu hari hano ngo twaterere haleluya ariko hari umuntu ariko arumva ibyo ndiko ndavuga n'ukuri kose waradandaje urahomba igihe nticyari bwagere barakubuze ko amajambo arafata ariko igihe nticyari bwagere barafashe dosiye yawe barayihamba hariya hasi igihe nticyari bwagere ariko ijambo ndakuzaniye ijambo ndakuzaniye itangazo ndakuzaniye itangazo kuba repentance itangazo kuba ari hano uyu munsi itangazo ku banyesirayeli abaheburayo ndagucana itangazo igihe kirageze cyo kubyara igihe kirageze cyo kurongorwa igihe kirageze nawe cyo gushyirwa hejuru igihe kirageze cyo kwibuka ikimenyetso nababwiye igihe cyageze igihe cyo kwemererwa ni ukuri kose igihe kirageze ni ukuri kuhoraho igihe kirageze ni ukuri kw'Imana yandemye ni Imana yambariye ngo ndarabarire ngo hari igihe wari ukirindiriye ibihe birebire wabwiwe n'abahanuzi kenshi ariko ibyo bintu batubariye biratera gushika nagomba ndagutangariza cya gihe wari urindiye ni ikigera cyageze pasike bote bite pesike rote temereta ibisike bote tute meneta nigihe Imana yavuze biciye mu ijambo ryayo ngo cya gihe wari urindiye igihe kirekire wari umaze iminsi imisonga warwaye indwara yakagukira ariko igihe kirageze arayitabaje akuje imbere nawe umuje inyuma arayitaraje no kuri kose arayitaraje kukuvugira araje kukuvugira haleluya araje kukuburanira hari abantu bafise imanza hano igihe kirageze turaje kubaburanira haleluya baragusubije inyuma dosiye yawe yasubije inyuma bamwe batubwira ngo reka tubyige ngo biracyari mu ibanga ni ukuri kuhoraho igihe kirageze irambariye ngo ndakubarire kwihariye igihe igihe cy'amamariyaje menshi igihe cyo kurongora no kurongorwa igihe cyo kurya no kuruhuka igihe cyo kwinjira mu masoko oya iki ni igihe cya repentance igihe cy'abarepentance hari igihe twamaze iminsi miremire turi mu bugaragwa ariko ubu ndakubarira bashavura badashavura bakora iki ni igihe cyacu ni igihe cyawe oh haleluya ariko Mana yo mu ijuru hari ubushobozi Imana yaguhaye hari ubushobozi haleluya ariko ntabwo ntabwo batere haleluya ni igihe cyo gutabagwa ni igihe cyo kumenywa ni igihe cyo kwibuka ushobora kuba utabibona neza iki gihe kirageze
cyageze n'igihe cyageze n'igihe mu gihe haleluya Morodekayi igihe cyari kigeze umwami arabyuka avuga ngo ntibishoboka asubira mu gitabo asanga umwami hari ibintu yakorewe ariko ntiyabyibuka ariko ntiyari umwami igihe nticyabwaye kubera igihe kigeze akaribuka haleluya aravuga ngo mbega ikintu nakorewe igihe yabitsa ikintu yakorewe abantu atoya bo baracyari ku irembo icyo gihe nyene bakamutumako kumbe Hamani nawe yaraje kugira nabi Morodekayi n'igiti yari yaciza n'ikinogo yari yacira ikinogo yacira igiti yagishinzemo Morodekayi yibereye hano urupfu rumwegereye igiti kiriko kirashira Hamani nawe araza afuhagira avuga ngo ngomba nagukorera akakwereka ariko ntiyamenya ko igihe kigeze ntiyabimenya ntibagire ngo biracyari bya bintu n'uyu munsi hariyo abantu batarakumenya bataramenya ko igihe cyageze baguma batwika kwaku haleluya ukuri kose hariyo amadosi hariyo amadekre hariyo amafagare mugiye kubona hariyo ibintu ndabyumva hari ibintu haleluya byakozwe Imana yabikoze kubera igihe cyageze abantu bari hano watu batari bake bagiye kubona amagozi ko wachache wataenda kwa cyageze ushobora kubura umuntu mu gatondo ukamusanga ari wa wundi ku mugoroba akaba ari nyakubahwa ushobora kuryama ari wa wundi mugabo inyuma yo kuryama saa 11 kumva telefone ati wamaze kunoma hahara bakabona wibaza ngo ni wa wundi ariko wowe yabaye ikindi ariko ntabwo tera haleluya igihe kirazana ibintu wakati unaletaka igihe kirahindura ibintu wakati unabadishaka igihe kirahindura umuntu ahaba igihe kirahindura umuntu yamba wakati unabadishaka igihe kirahindura ibintu umuntu hajya unabadisha mtu ya igihe kirahindura ibintu umuntu agenda igihe kirahindura abagenzi igihe gishitse ari ibintu bishinduka ubwire ko byose birashinduka ariko murabyumva n'igihe ni wakati haleluya hari umukobwa bari hano bagenda bafite ariko igihe kigeze akandi kwiheta ibiheze bakwitwa amazina bakakwita rimwe saa sita bakakwita irindi kumaba bakakwita ikirindi bakagutelefona ukubaza kubera igihe uba urimo kandi nawe ukabyihangana ariko hari igihe badashobora no kugutelefona haleluya erega kiba ari igihe cyo kwemererwayo igihe cyo kwemerwa gishitse abantu bakurabisha amaso kuko badashobora kumushikira abantu bakuraba kuri televiziyo kuko badashobora kumushikira kubera n'igihe ariko mana yashimye Mungu wangu lakini Mungu wangu haleluya niko ndavuga igihe niko nasema wakati haleluya
pupus. Iyo umenye umwe bwari kindi. Iyo umenye umwe bwari kindi. Iyo umenye umwe bwari kindi. Ariko noneho ijuru ryahindura amateka. Ijuru ryahinduye ibintu. Nimebarikiwa. Musume Yosef. Siku moja Yusuf Abiwabo akatoka kwao. Akia abana abo bavukana. Anaambia wale wa telefoni. Ndababarire. Ati niwaambie Igihe kimwe. siku moja. Ryari. Igihe Siku moja. Muzomfukamira. Mutanisujudia. Igihe kimwe. Pana wakati Muzomfukamira. mutanisujudia. Wera kana gahererezi. Kwa sababu kwa mwisho wewe Tweke. sisi Na papa. na baba N'abavyeyi. na wazazi Abana 10 na watu wetu tuzofukamira. wewe tutakusujudia. Abagira ati igihe. Atawaambia wakati muzofukama. mutanisujudia. Nicyagera. Ukifika Ubu ntimuvyemera. Ivya Uko mukora bikumwe namwe. Kwa kweli Ariko igihe nicyagera. lakini wakati muzofukama. mutanisujudia. Ariko ntabwo nabyumva amatere hakora. Ariko ntabwo nabyumva amatere hakora. Yo nubafashijwe. Nasikia na bariki. Amavuta ari karuruka bana ukavuga na shuka. Ndumva igihe Nasikia gihindutse. Ikirere kiriko kirahindura. Ikirere kiriko kirahindura. Anga liko na badilisha. Yosef ati ahubwo Yusuf akasema bambe abo bavukana ahubwo waliongeza nini? iki gihe nyene navuze. Hiyo akati amesema Tukiburizemo. tumukatazie. Ikavuze ntibize Yeye bishaka. amesema asifike. Bazoburizamo ibyavuzwe n'umuntu ariko ibyavuzwe n'Imana Aliyosema na bishobora kuburizwa. Ko nta muntu yumva ijambo batere. Haleluya. Erega n'Imana yari yavuze. Mungu alikuwa amesema. Babona Yosefu Walimwona Yusufu. bakamurabira mu buto Wanamwangalia kwa ariko ntibamenya ko ari Imana yavugiye muri Yosefu. amezungumza. N'uyu munsi rero Na leo baracyakurabira muri ya shusho Angalia ya kwa kera. ile sura ya Babwire ngo byahindutse. Mwambie mambo yamebadilika. Babwire ngo byahindutse. Mwambie nyakati Ni zimebadilika. ukuri byahindutse. Hakika zimebadilika. Kubera igihe cyahinduye amateka. Badilisha historia. Haleluya. Haleluya. Koposike lote mbele. Haleluya. Uyo mwanya nyene Wakati wa bagerageza kumwica. wakajaribu kuua. Bageze baramwica. Akiwa Mungu. Imana ikiratabara. Mungu akasaidia. Baca bamuterera. Wakamtupia. Bamuterera Wakamtupia mu mazi. kwa maji. Ndio. Kubera ko utavuga ibyo muzi kufisa amakuru wibaza ko usumya gusoma umusumi gikere Kimukije chuo. kubara kitowe Wakachukua. arakibwiye cyane tugomba tucice Hii kitu tunataka. iki tucice kabisa Kuwe kabisa. bagomba kucicisha ibintu bibiri. Hapo mshapa mambo mawili. Amazi Maji n'umuriro. na moto. baravuga ati tucicishe Wasema tu ibi bintu bibiri mambo mawili. barakibaza ati gikera. Wakaanza Ati chuo. tugiteye. Tupe wapi? Atubwira ati Wakamwambia tugiteye muri. tupe wapi huyo kati? kera kiribaza Shughuli kabisa. yabagiye mu mazi Lakini sema maji. barazi yuko Wanajua kuwa noca nyina ndapita na ohatoga cyabana mu muriro reka ndababwire ati Herera mu muriro. tena mbia mtupe. Gikera tukugire gute? Herera mu muriro. Tupe kwa moto. Gikera tukwica tego. Tura tupe. Tugutere he. Herera mu muriro. Tupe kwa moto. abana ati gikere Wale watu hii. ariko cisabira mu muriro Bwana ndio kwa moto. Coba cisabira ahantu cokira. Kwenye tapo. Coca gikira. Kukirinda cisabira mu muriro. Catoye aho gikira. Reka tucice. Baca bagiterera mu mazi. Wakatupia kwa maji. Hari ijambo ryiza. Hari ijambo ryiza. Igitereko caciye kivuga. Tunalisema. Bakitaka kugwaho ngo niyo nama. Haleluya. Arindira ko gipfa. Gitangura ko iyo nama. Iyo nama. Turasanze. Ataho musize. Iyo nama. Agomba ndakubarira. Hariho abantu bagiye kuguterera mu mazi. Amazi baguterera mu muriro. Haleluya. Ariko batumva bitari haleluya. Barateguye urupfu. Barateguye ibintu byinshi. Baratibura amapromosiyo. Bararementanya. Baravuga amajambo n'ayandi. Ubu rero bari bazi ngo bagiye kukwica. Ariko bagutereye mu mazi.
muriro baramugurisha baramujana bibaza bagiye mu muriro kumbe bamusize mu mazi